¿Sabías que hay un país donde no puedes tener más de 5 gatos en tu casa? A. Sí. Para evitar problemas de salud pública. B. No. No existe esa ley en ningún lugar. La respuesta correcta es la A. En algunos estados de Estados Unidos, como Michigan, existen leyes que limitan el número de gatos que una persona puede tener en casa a 5 para evitar problemas relacionados con el bienestar animal y la salud pública. ¿Conocías esta ley tan particular? Comenta y sigue para más datos extraños y sorprendentes sobre leyes absurdas alrededor del mundo.